Te báiyain ókkol, añí hoitam saidde ehón añár hotá óilde ki buli hoilé, e Mog ziín asé, amfam Mog bekkún no, ze Moge Rohingyar muhálifot gorér, ze Rohingya ókkolore dasse neste nabud gorí hótom goríbolla buli kucíc gorér de sontrasi Arkan Army hoó de party ibáye honódin Rohingya koumore cánti no dibó, mani no loibó. Yián dasse añí yar ageyó bar bar hoi aiccí, ehóno hoir. E Mog iín zara niki sontrasi asé, zetará Arkan Army buli hoiyóre Tun Min Naingor under or mazé zetará niki lorai gorér, zetará ARSA r zominore tará kobza gorí raikké, border or mazé tarár ehón dasse power soler de hísabe, itará añára ze Rohingya báiyain ókkol turamura ziín Bangla, Arkanot táki giyói, itarar uore kisim kisimor zulum goríyore Bangladecor mazé interim yayi sorkar Doktor Yunusor amolor mazé udda 1,80,000 manúicore itara dasse dura diyé, ar 1,80,000 manúic dasse Bangladecor mazé sára goitté mojbur óiye, yián dasse zana giyé. Ehón dasse Arkan Army ziba Mogor sontrasi party asé, itarar fáisala óilde, ziín Rohingya eçe asé, iínoreyó kisim kisimor duk toklif diyóre, itarayó nizor gá nize Bangladecot zagói fán. Ar itará thédiyóre Bangladecot mazé foóñsai dibolla furafuri master plan itará kucícor mazé asé. Ar endilla ar hodúnore dasse lub daháiyore, ar hodúnore plan goríyore, ar hodúnore kisim kisimor torika loiyóre, tará nize baze kucíc goríyore dasse bút ókkolor mazé tuliyóre Thailand, Malaysia, Indonesia duniya lai didde. Yiáno asé. Te ehón Mogor asól moksód óilde ki buli hoilé, Arkanottú Rohingya totally háli gorí felon, hás goríyore Mogor dasse tabedar hísabe táa de turamura manúic rakíyore, baki ziín asé, iínore Arkanottú homaiyóre, sóngkhalógu hoó de minority banaiyóre dasse, tará majority hísabe, tarár hukum loi tarár dec, Mogor dec, Arakan Naingilo buli hoiyóre, Rakhine Free ziba asé Mogor dec, en hoiyóre, Arakan Naingilo buli hoiyóre, tará yiánore dasse ehón nizor kobzar mazé aníbolla kucíc gorér de yián dahá zar. Añára ageyó hoiyí, itará honódin Rohingyare mani dibolla toiyar nái, Rohingyare honódin hók dibolla toiyar nái, Rohingyare nizor soman zendilla niki power asé, ei powerore share goríyore Arkanor torokki ar de kúchalilla buli Rohingya koumore mani dibolla toiyar nái. Illa zetará niki Mogore sordar maniyóre, Mogor gulam boniyóre, Mogor kanun maniyóre, tarár ziba niki system asé, Rakita Lenzi, Mog ókkolor torikaye raj ziba asé, siyasi nozoriya, Mog sorborah hísabe, Mog master hísabe, Mog boss hísabe, Rohingyar uore hukumot goribo, endilla itarar fáisala yiánore, ehón itara zeéne fare ene fura goribolla tara kucíc gorer de yián dahá zar. Te ei hísabe báiyain ókkol, ze Rohingya báiyain ókkole eçe siyasot gorí, safarot gorí, party banai, council banai, congress banai, Mog loiyóre miliyóre táibolla buli ekkán acá borosa raker, koumore dasse buzar, iín bekkún golot. Honó halotor mazé añára Arkan Army ar de Arkan Army siyasi party, United League of Arkan hoó de iba, ibar ziba niki sordar asé, Tun Min Naing. Itara ze ekkán niki Rohingya biddeshi, Rohingyar mukhalef ze ekkán niki plan program loiyóre dasse corojontro gorí, aste aste kisim kisimor duk toklif aziyot diyóre Rohingyare Arkanottú bair gorí felar, yián dasse beci sinta de afsusor hotá. Etolla buli báiyain ókkol, aijjó kiyó añárar koumor bútore siyasotdan gorar de itara, activist gorar de itara, politics goittó sar de itara, Mog loi miliyóre, Mog loi hotá hoiyóre, Arkanor mazé cánti gorí táibolla tara sinta gorer, yián ekkán beci boro búl. Honódin no fare, honódin no fare. Yuhudi ókkol Israelor mazé zendilla niki Palestinor asóli malek, Palestini ókkolor uore zulum gorí, tarare decóttu niyalai diyóre, ehón decór mazé asé de yiánore kobza goríbolla ze plan program gorí, 70 bosór lóti zendilla zulum ottacár goríyore aiyér, ei Mog iíno dasse endilla gorí aiyér de. Mogor sontrasi partyr hotá hoiddé. Amfam Mog bekkúnore añí no hoir, zetará niki hókot asé, iín hókot asé hon foribó, zetará aksoriyot niki Rohingyar mukhalef, Rohingyar nest nabud, Rohingyar dóngco ítara sá. Te etolla Rohingya koumottú ehón honó surot hal nái. Etolla buli fura Rohingya koumottú yián buzá foribó de ki buli hoilé, añárattú hámaha nizor wujudore borkorar rakíbolla, Rohingya koumor aibodde nosol oulador bakar taháfuzolla, nizor hókukore dubara faibolla, nizor zominore azad goríbolla, uggwá baháisote Rohingya koum hísabe duniyar mazé cánahotore kaim gorí, añárar ekkán alok tolok sorzominor mazé, añárar tradition, culture, añárar torikaye kar zindigi, añárar zediggún niki surate hal ókkol asé, inore nizor fáisala nize goríyore, nizottú kucíc goríbolla buli, alomi tour buli, bainul akwami kanun, hókke hudde eradiyot, right of self determination of a people hoóde ibár matahátor mazé, añára ze hono halotor mazé, zendilla así endilla mazé, hátiyar dóriyore, joddo-jahad goríyore, self defense goríyore, añárar maa boinor izzotore bason, añárar hókolla lorai goron, añárattú joddo-jahad goron, ín añárar uore dassé, Rohingyar uore zimmadari aiyé de hísabe, añárattú self defense ore mukoddom rakíyore, añárattú ham gorá foribó, siyasot gorá foribó. Cúdu siyasot goillé no óibo. Siyasotor mazé hámaha mogos táon foribó. Añárar ducmon asóle hondilla buzón foribó. Bormaiyó to añárar ducmon, militari yó añárar ducmon, Mog ó añárar ducmon. Mog mani Mogor sontrasi party iín eriya. Te ei hísabe bekkúnottú hótornak óilde ki Arkan Army hoódde ibá. Te ehón añárar mukabela Arkan Army loiyóre. Añára amfam Mog loiyóre ehón añára lorai gorídde no, goríbolla erada nái. Kintu ehón añárar zetará niki, zetaráttu himmot asé, endilla duwá sairgwá party, Arkan Rohingya Salvation Army, endilla Arkan Rohingya Army, endilla hába, zibá niki Islami Mahaz, endilla RSO. Zetará niki hátiyar dóri border or mazé asé, ground or mazé asé, itará ziyán gorér, yíanoré support gorí fara foribó añárattú. Itará dassé halotor mojburi óre kissú golti ókkol ór, kissú bul ókkol asé, kissú komzuri ókkol asé, iínoré saiyóre itarare dassé hóraf jamat hoilé añára hoi no faijjum. Itará Rohingya koumor difálla te eile hudú Rohingya jamat, etolla buli itarare hár kisimor dassé añárattú taawun gorá foribó Rohingya koumottú, ar itará zodi bul gorí tákile, yían añárattú tosdík gorí sóhi gorí dó foribó, ar tará tarár bútore hoijja asé de iínoré mitai dó foribó, bekkúnor ekkán muttaheda mahaz banaiyóre, añárar ze azali asli ducmon ze niki asé Arkan Army, itarare mukabela gorá foribó. Ar endilla Bormaye zulum goijjé de hísabe, genocide goijjé de hísabe, añára tarare yó hono dassé di no faijjum. Etolla añárattú cókti no táile cókti óibolla kucíc gorá foribó. Añára siyasot, safarot, leká fora, holom bekkún añára uggwá mustakil mozbut hátiyari party banaibólla, hátiyari party uggwá fouj uggwá kuwot óibolla añárattú kucíc gorá foribó. Te ere zibá niki Fortify Rights e zibá niki ehón report tuille, ei iín óilde hakikote sóhi. Ítara Rohingya no ói baade udda, ítara dassé gair koum ói baade udda, ítara ódode Rohingyar uore zulum soledde yíanoré ítara tuliyóre dóijje, ICC r hañsé tará report lekér. Te añára endilla lekí, endilla lekí, te lekíle ham no óibo, añárattú self defense ore mozbut gorá foribó. Te etolla buli báiyain ókkol, zetará niki siyasi tour uore, safaroti tour uore, council de Congress banai, tará zodi Mog loiyóre cántir hotá hoibolla kucíc gorédde óile, Mog loi miliyóre táibolla zodi plan gorédde óile, tóile yían kanuni tour uore dassé fúnite cúndor óileyó hakikotor mazé yían honodin sóhi no óibo. Etolla Rohingya koumore añí awaz didde ki buli óile báiyain ókkol, onora zeéne fare éne, ze zeddúror mazé asó, eddúr tákiyóre, nizor koumor bútore yekjeheti foida gorí, nizor koumor bútore ettefak ettehad foida gorí, bortomane asé de siyasot gorédde party iín ókkol, lidar ókkol, activist ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, juwan ókkol, bekkúnottú ek hotár mazé aón foribó, ek awazor mazé aón foribó. Yían óilde ki, añárattú dassé self defense sára honó rasta nái. Self defense or mumkin nizaibolla añárattú siyasot gorá foribó. Self defense or mumkin nizaibolla añárattú safarot gorá foribó. Te etolla buli ehón dassé añára bekkúnottú buzí faron saádde ki buli óile, añára ze hálaci ze duwa, mane silsila loiyóre ehón Mog loi miliyóre, Mogor loi hotá hoiyóre, Mog loi bail diyóre, Mogor gulam hísabe añára táion foribó, zon foribó, repatriation on foribó, ziín niki hoór, iín honó halotor mazé kobul gorá no za. Hotá buijjó né báiyain ókkol? Te etolla añárattú Allar uore biccác asé, Allar Rosul, Allar bani biccác uore, Rosulor torika loiyóre añára nizor wujud adde borkorar basi rakíbolla buli, Rohingya koumor cánahotire ujagar goríyore, mulk o millat hísabe añára nizor elakare nize kobza gorí faribólla, azad gorí faribólla, añárattú hamagir toiyar on foribó, kucíc gorón foribó. Mayusir honó rasta nái. Allaye mayusire fosón no gore. Allaye dase, Allar Rosulor torika loiyóre, Allaye hoiyé de endilla, añárattú hálka ók, fuza ók, ze hono hálotor mazé, ze ekkán joddo johod añárar bái inde faáror mazé, groundor mazé táire gorer, yiánore añárattú dase furafuri support goron foribo, e hotá hoitam sair. Te hotá hotar mazé añár kessú opinion añí hoiyí, onorattú gom lagile yián kobul goriba, ar añí hoiyí de yián zodi kobul no goille yó dase onora bul buli mone goille onora mazorot gori diba. Ehón hono rasta nai, except añárattú uggwá fouji kuwot toiyar goriyóre, añárare añára difa goron, añárar maa boinor izzotore bason, añárar din dormore dase tahaffuz goron, añárattú yián sára ar hono zimma nai. Etolla gura duniyar kuna kuna zere zere Rohingya baf bái maa boin ókkol asó, tuáñra dase mayus no óiba. Añára ehón cikestor mazé así deri, añára ehón gunarir mazé así deri, añára ehón komzurir mazé así deri. Kintu dase añára ekbar fáisala zodi gorí fari de óile, alhamdulillah, añárattú 50-60 lak manúcor uggwá dase kuwot afradi asé de hísabe, hár kisimor dase añárattú asé, ta to añárattú asé, añárattú international support añárattú asé. Kintu añára afosor mazé nalimo understanding no tákonor zoriya, zar zar moto tete mon kiyazi goronor zoriya, añára aijjó foijjonto munazzam torika loi tiyai no fari. Te etolla buli añára bekkúnottú ehón kucíc gorí óre, ze ze zagattú ziyán goríbo goruk. Añára ezon arzonor husuri no diyóre, zar zar part ore tete adai goruk. Siyasot goríye siyasot goruk, sofarot goríye sofarot goruk, lorai goríye lorai goruk, kintu ín bekkúnor ek zagat dase cóktire zoma óiyore ducmonor mukabela goríbolla buli añárattú toiyar ó foribo. E hotá goríbolla buli dase dorhar óile uggwá international conference zodi Rohingya koume goríyore, party bekkúnore dhakiyore, murubbi ókkolore dhakiyore, boiyore solla mocuwara gorí zodi ekkán fáisala tai fare, tóile ground or mazé asé de party ín loiyore de, baáre asé de party ín miliyore zodi añára ektorfiya bábe zodi ham gorí, ezon arzonor ducárof no goríyore, ezon arzonor husuri no diyore, za ói giyé giyé maf goríyore, añára sámne zodi mumkin zaito sai de óile, ehóno añárar ducmon añára loi no faribo. Moge añára loi no faribo. Mog hoite añí Arkan Armyre buzai dibo. Hotá buzó né? Te etolla buli dase himmotor sáte mumkin aibolla kucíc goró. Ar ze party ókkol asé, cúro cúro party ókkol, itarare yó dase mozbut goríbolla hár torika loi tarare dase help goró, sáaijjo goró, modot goró. E hotá hoiyóre dase añí hotá céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Mohiuddin.